Руҫ ҫӗрӗн пӑхаттирӗсем, Библи сӑнарӗсем, клоунсем тата чултан каснӑ чӗрчун кӳлеписем. Пурне те вӗсене Византи ҫӗршывӗ ҫыхӑнтарать. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче авалхи ҫӗршыва халалланӑ Чӗмпӗр художникӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Ҫак музейра ытларах чӑн пурнӑҫа сӑнлакан ӗҫсем курма пулать. Хальхинче вара реализм юхӑмне шухӑш-кӑмӑла кӑтартса пыракан импрессионизм улӑштарчӗ. Куравра ытларах Николай Антонов художникӑн ӗҫӗсем. Унӑн геройӗсем историре йӗр хӑварнӑ сӑнарсем те, ахаль ҫынсем те. Православи темине вӑл аталантарать хӑйӗн ӗҫӗсем ҫинче. Ун ҫинче ҫеҫ те мар тата ӗнтӗ питӗ патриотлӑ тематикине тоже кӑтартать. И тата мӗн пӗр тӗрлӗрен художниксен Босх, унтан ӗнтӗ тата ытти Европа художникӗсен картини темисемпе хӑйӗн курӑн штуйӑмпе кӑтартнӑ картинӑсем. Тепӗр пӳлӗмре юмахри сӑнарсене чун кӗнӗ тейӗн. Тӗрлӗ тӗслӗ бегемотсем, чӗрӗп, хамелеон, носорог е шапа. Пурне те вӗсене Анатолий Кузьмин Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче кӑларакан кальцит, сенгилит, симбирцит минералсенчен каснӑ. Скульптор ҫичӗ ҫул каялла чултан касма пуҫланӑ. Чи йывӑрри чул татӑкӗнче ку е вӑл чӗрчун сӑнарне курасси, палӑртать маҫтӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов.